Izibongo zikaJan Smuts, uGeneral JC Smuts. Umlamlankunzi kwabamhlophe abelungu, hlabana begqiba bakube enyunyana, umhashaza kamhasha, sidumo kazipheli ephalamende, ugendula amadoda ngeziphundu wangeza, khanda lathi iy'nhlamvu zabafa ekipitawini, unganasepitoli ziyawuncibilika, umfohloza wezindlovu ezilala ekhwanini, mdumo wezinyathi nezinsephe ziba ngekhaya kwelase-Afrika, mahlabana ngesomne wabo uGeneral Botha, yanikini ihadaveyisi yakopewula, ubucakacaba kwezincwadi zephalamende beziphenya beziphendulela abangwadi, usikhwishikishi kwasivunguvungu somoya esiphephethe izincwadi zamadoda zavutha zasha ezojenene noHazoki, zachitheka zafuna zabodokotela uMalani, uKhombingwenya nempungushe ngokhomba kwabandaba zalutho, ubusinasina okwamazinye zingwe nezingonyama nezingqawunqawu zadla zimhlophe kwethengilandi, uvela bahleke emagcekeni aselondani, ufulathele ngenxapha imihanga yakopotolozi, umadumele dumele iy'nsephe kwelasenyakatho ebheseniya, uviva amagumgedlele zizwe zonkana kunyaka zuzulu nomxhosa nomsuthu, yebo nomswazi nomzambezi nomkhalada, kundiza izinto zepitoli zababazi indaba kubafana bakamsoleni kwagexa amadolo, uzimpondompondo kwazibhamu phezulu zilindele umhlola kwelenyunyana, abamiye kujenerali Smart umagasela bangaze bathola amachaphazelo madoda.